Adong do hata ni na matua na mandok, tangan do botohon, ujungna jari-jari. Jari-jarina i marsiganjang-ganjangi. Di bagasan tingki on, di partua ni natoras nami on, molo tung adong na humurang lobi di angka pangalaho ni hami bona hasuhuton, tung denggan hami ajari hamu. Songon i ma pangidoan nami di hamuna saluhutna situan na torop. Jadi, di tingki on, asa sahat saluhutna angka pangidoan tu Amanta na martua Debata. Ala Debata do sitompa hita jolma suang songon i dohot pangisina. Asa alu-aluhon ma jolo amang tu Amanta na martua Debata, asa tung dihorasi jala diramoti saluhutna hita, lumobi ma pinompar ni dainang na tahaholongi on. Alu-aluhon amang. Nunga i alu-aluhon damang tu Amanta na martua Debata sitompa tangan dohot hita dohot saluhutna nasa pangisina. Anggiat ma tutu sahat saluhutna pangidoanta tu joloan ni ari on. Di siala ni i, asa alu-aluhon damang ma tu amanta raja situan na torop nuaeng maliat na lolo on. Anggiat tongtong dilean angka paniraion di angka ulaon na naeng sipungkaonta di bagasan sadari on. Alu-aluhon ma tu amanta raja. Laos alu-aluhon ma tu inanta soripada. Pasahat amang. Nunga sahat dibaen ho amang alu-alu tu inanta soripada. Saonari asa marmula na denggan, marmula do na uli. Mula ni angka silas ni roha di angka pasu-pasu ni asi ni Amanta Debata. Baen damang ma jo mula gabe mula horas i. Nunga dibaen ho amang gondang mula gabe mula horas i. Baen damang ma gondang somba i, asa marsomba hami tu Amanta na martua Debata, suang songon i dohot situan na torop di adaran na bidang on. Anggiat dipargogoi jala dilean angka silas ni roha tu pudian ni inang na huhaholongi hami on. Baen ma amang. Mauliate ma di hamuna parmusik nami, nunga dioloi hamuna pangidoan nami. Saonari pe naeng mangaliat ma hami saluhutna pinompar ni natuatua nami on, suang songon i dohot di angka hami na marhahamaranggi. Asa anggiat liat panggabean, liat nang parhorasan. Baen damang ma musikna gondang liat-liat. Baen amang. Adong hata ni na matua na mandok, anggiat tiur songon mata ni ari, rondang songon mata ni bulan, tio songon mata ni mual. Di hita saluhutna na marhahamaranggi di bagasan ombas on tu joloan ni ari on, asa marsiolopolopan jolo hita na marhahamaranggi, anggiat dipasahat Tuhanta tu hita saluhutna nasa pasupasuna na tapangido marhite tangiangta. Ndang na so marsitortoran nami, baen ma amang. Jadi hilala roha te. Alana boru ndang dope adong tortorna kan. Hupasahat hami ma tu hamuna boru nami. Hupasahat hami tu hamuna boru nami. Asa dokkon hamuna hatamu. Boru. Ala dilehon hamu do waktu di hami, borumu, boru, bere, ibebere. Sekalian ma hami, amang, molo pe tung songon i annon pardalan nami maniuk-niuk hamu, dalan nami marsomba tu hamu, marboa baenon ma hamu. Tung pe torop so piga hami, amang. Ba na ro on ma las rohamuna, ba. Songon i ma tu amang pande nami. Naeng ro ma hami maniuk-niuk hulahula nami on, asa baen hamu jo sitortoron nami na hombar tusi. Mauliate ma. Langsung dah. parsotik. Jadi songon i ma. Ala maniuk-niuk hita. Saonari pe tama do hita tong mamohol borunta, ate. Jadi songon i ma di hamuna parmusik nami. Adong hata ni na matua na mandok, asa sitorop di nangkana, sitorop di rantingna, rugut dohot bulungna. Torop antong di hahana, torop nang di hahaanggina, suang songon i ma dohot di boru dohot ibeberena. Asa baen ma gondang pohol i, asa hupohol hami boru nami. Baen ma. Jadi songon i ma. Di hamuna ianakhon ni Inangta on, atik adong dope di rencana ni rohamuna. Nga sae be. Hasahata sitio-tiona ma asa tajou angka dongan tubunta te. Jadi songon i ma di hamuna parmusik nami. Hata ni na matua do na mandok, lambok tao di Simanindo, lambok do antong baenon paridian. Baen damang ma antong sitio-tio, laos sampehon ma tu hasahatan. Baenon. Jadi partingkian on hupasahat hami ma tu hahaanggi nami, pomparan ni Silima Ompu, suang songon i dohot pomparan ni Si Raja Oloan, pomparan ni Sipitu Marga na adong di Dairi on manang pomparan ni Tolpak Lading, laos suang songon i dohot dongan samudar nami Sihombing Lumban Toruan. Mangaliat gabe ma hami, asa baen hamu jo gondang liat-liat i. Angka na marhahamaranggi dohot boru. Ndai didok roha. Asa dipasahat on laos ison ma gondang siup. Ala diboto hami do natoras nami on di bagasan saleleng na on na mamodai do. Jadi didok roha hami sisada arsak sisada lungun do, didok roha asa ison ma hami marsiup-siupan, laos ison ma dipasahat hami boras pir, songon i ma dipasahat hami. Amang parkibot nami, nang ro nama hami angka na marhahamaranggi na marsiup-siupan hami, laos marsiapul-apulan di bagasan tingki on, laos dapothon hamu ma gondang asa mangandung, rap mangandung hami, baen hamu ma jo gondang hombar tusi. las ni rohanami. Sai anggiat ma huari na mangihut on tongtong di bagasan hasadaon ni roha hamu di pudi-pudi ni natorasta on. Jala songon hami diboto hami do, jala mangkilala do hami di bagasan apala di tingki on angka rumit ni angka pamingkirion. Alai dibereng hami sian dos ni rohamuna di angka parjongjongmuna, tung sada do rohamuna. Sai anggiat ma huari na mangihut on tong di bagasan hasadaon ni roha hamu tu angka ari-ari na mangihut. Laos songon i ma nangkiningan i siuksuknami, tung holan songon i pe siuksuknami. Aek dia adong di ngolu ni natorasta on angka na marlobi hurang hita di hamu maranggi. Sai anggiat ma huari na mangihut on sai Tuhanta ma angka na mangapul-apul di bagasan hita na marhahamaranggi. Songon i ma dipasahat hami tu hamu. Laos songon i ma nang boras pir naung pangurupion dipasahat hami tu adopanmuna. Sai anggiat ma on parhitean on, asa anggiat huari na mangihut on boi dipangke hamu hombar tu ulaonta apala di tingki on. Sai anggiat ma tung otik pe on ndang sihataon godang ndang pala sipujion. Tung songon i pe dipasahat hami tu tonga-tongamuna, las ma rohamuna. Songon i ma jo dipasahat hami tu tonga-tongamuna, ba mauliate ma. Hami Naibaho. Nang songon i dohot si parjompu i Si Raja Oloan, dongan samudar, ro do hami di tingki on, i ma na marsiala naung dijou Tuhan natua-tuanta on. Jadi hami dohot do hami mardok ni roha. Ia nang pe naung saur matua natua-tua on, molo hita gelleng, tetap do merasa kehilangan. Jadi molo songon hami marpangidoan, abang, pinompar ni natua-tua on, dos ma rohamuna paborhathon natua-tuanta on, asa dapotan pasu-pasu i, pasu-pasu hamu sian Tuhanta i. Jadi di haroronami, ba las ma rohamuna. Songon adong do nangkin dibaen hami songon ganti ni krans bunganami, songon pangurupion tu hamuna. Ba otik manang godang i, ba marpangidoan hami sai dipasu-pasu Tuhan ma i. Jala tangiangnami ma i tu natua-tuanta on, sai anggiat ma i asa sahat natua-tuanta on tu surgo hasonangan i. Hami di sada ni rohamu, boto dipatupa hamu angka ulaon saur matua ni orang tuanta on. Anggiat ma tu jolonta on sai ditambai Tuhan ma di hamu angka hasehaton, ditambai di hamu angka dana ni angka pansarian, ditambai angka Tuhanta Debata. Molo pe nangkin pasahat hami boras pir, i ma sian dongan tubumuna. I ma dalannami mangurupi hamu. Molo songon i pe na boi hupasahat hami, ba las ma rohamu manjangkon i, i ma sidohononnami tu hamu haha partubunami Naibaho, ba mauliate ma di hita saluhutna. Boi Tuhan hita saluhutna na marhahamaranggi, Naibaho Silima Ompu, hahaanggi sian Sipitu Marga, songon i dohot hahaanggi sian pomparan ni Si Raja Oloan, laos suang songon i ma dohot dongan samudar Sihombing Lumban Toruan, boru, bere nang ibebere. Anggiat ma tu joloan ni ari on lam sada hita songon hata ni na matua na mandok, asa tapulon ni Sibaganding ma di atas ni pandingdingan. Horas jala gabe ma hita tong na marhahamaranggi na marboru, molo dos rohanta tu joloan ni ari on di bagasan las ni roha, sahata saoloan marsipairing-iringan. Jadi di saluhutna angka pambahenanmuna na uli na denggan i, dihalashon hami ma i. Holan tangiang do na boi dipasahat hami tu Amanta Debata, asa ditambai angka silas ni roha, di tiur ni angka pansarian di hita saluhutna na marhahamaranggi tu joloan ni ari on, asa di angka ulaon di angka tingkina boi hita tongtong rimpa mangulahon angka i saluhutna. Jadi di saluhutna angka pambahenan na uli na denggan naung pinasahatmuna, dohononnami ma tong songon hata ni na matua, asa tinopa ma inna hudon tano, sarupa ma i suman tu hudon loyang. Horas ma hami bona hasuhuton na manjalo, tu gandana ma tong di hamuna apa dongan sabutuhanami manang dongan tubunami saluhutna dohot borunami na mangalean. Jadi songon i ma di hamuna na malonami. Naeng ro ma hami maniuk-niuk hahaangginami boru dohot ibebere di bagasan tingki on. Baen damang ma musikna na hombar tusi. Baen amang. Asa husimpuli hami gondang nami, hami angka marhahamaranggi dohot boru nami di bagasan tingki on. Songon hata ni na matua na mandok, taon ni Simanindo, lambok do antong gabe baen paridian. Baen damang antong sitio-tio, laos ampehon ma tu hasahatan. Di hamuna hulahula nami Sijabat. On ma partingkian hupasahat hami tu hamuna hulahula nami. Hulahula nami on. Baen amang. Jadi songon i ma amangboru. Hami pe nga marnatampak dison, raja ni hulahulamuna, hulahula Bolan Amak dohot tulang rorobot Tambun Saribu. Gabe, gabe tulang. Mauliate ma di Tuhan, mansai las rohanami di ulaon saur matua ni namborunami. Hubereng hami marnatampak do hamu. On pe angka amangboru, na naeng manortor hami. Disi annon hami manortor, disi ma laos tapasahat annon angka siluanta, dung i pe annon tadokkon hatanta ate. Dos ma rohanta. Gabe, gabe tulang. Jadi songon i ma amangboru. Asa manortor hami, laos pasahat hami annon angka siluanami, dung i pe annon asa hudokkon hami angka hatana, angka amangboru. Amang parmusinami. Dison nuaeng nga marnatampak hami, i ma hulahula Bolahan Amak Sijabat margana dohot pompar ni Ompu Si Raja Naiambaton dohot tulangnami Tambun Saribu. Naeng manortor hami amang parmusiknami, asa baen ma gondang mulamula, laos padomu ma dohot gondang liatliat, asa huliati hami bangke ni namborunami naung saur matua on. Baen ma amang parmusiknami. Siburian, Silajuyang, dohot Sangkal Sipilit, dohot Sanggar, anggiat marhitehon tangiangnami tu pudipudian ni ari on. Gabe raja nami. Di hamu saluhutna pinompar ni namborunami naung saur matua on, lam tu denggan ma antong parngoluanmuna. Songon na nidokkon ni na matua ma dohononnami angka amangboru, timbo inna tiang ni ruma, timboan ma antong tiang ni sopo. Nunga timbo jala ganjang umur ni namboru naung saur matua on, ganjangan ma antong di umurmuna di angka na umposo. Emma tutu raja nami. Diboan hami i ma eme na marlundu. Anggiat marhitehon tangiangnami angka amangboru, marlundu ma antong angka panggabean parhorasan di pudipudian ni namboru naung saur matua on. Huboan hami dohot harbue pir, asa dohononnami ma songon na nidokkon ni na matua, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma antong tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Dohononnami ma songon na nidokkon ni na matua, asa di hamuna angka keluarga ni namboru naung saur matua on, pir ma antong tonggita harato tobu, ba pir harato pining. Di hamuna pinompar ni namboru naung saur matua on, pir ma antong tondimuna tu pudipudian ni ari on, sai dapot ma angka na niluluan. Emma tutu raja nami. Angka amangboru, marhitehon tangiangnami. Gabe tulang. Sai jumpa ma antong angka na nijalahan. Hata on, hata tambahan di hita na mardongan tubu. Ulos parpudi tu namborunami on, pasahathon ulos saput ma hami, amang. Gabe tulang. Taparrohahon, dison hita. Ai dia. Elak-elak ma hami tu beberenami, tu pamoruonnami on. Baen ma gok bentangna na hombar tusi, amang. Horas namboru, iya, horas, horas. Partuturanta tu joloan ni ari on na so marnaputus di hami hulahula bolahan amak, tontu di anak ni namboru on sogot gabe pamupus ma hami. Songon i ma amangboru. Songon dalan ni hami angka hulahulamuna pasahathon tangiangnami, huboan hami do ulos torop rambu. Pargodangna abang ma pasahathon na hombar tu ulos na naeng sipasahatonta. Jadi songon i ma amangboru. Gabe, gabe tulang. Naeng pasahathon parhitean ni tangiangnami ma hami, i ma ulos torop rambu. Sude pinompar ni namboru naung saur matua on, tu jolo ma saluhutna jolo. Anak dohot boru. Boha tulang, sahali diliathon ma on, sahali pasahathon konsep tulang ma jo sadia. Nah. Dison naeng pasahathon parhitean ni tangiangnami hami. I ma marhitehon ulos torop rambu, antong baen ma jo gondang na hombar tusi. Uluti ma tulang, uluti ma rajanami. Tu dia ma muse. Partusi. Lanjut ma tulang. Ah, songon i ma. Ini dohot nonok. Molo pe songon i nangkin na tarpasahat hami sian tulangmuna, ba parjolo ma sidohononnami. Pir ma pongkin na bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, jomuk-jomuk ma di hamu angka pangomoan. Emma tutu raja. Marhite ulos sitorop rambu na pinasahatnami. Mangkirap ma on sian na dao, mangkirap ma on sian na jonok, inna manjou sian na dao. Anggiat ma marhite parboru ni namboru na saur matua on, dijalo hamu ulos sitorop rambu sian hami. Sai anggia ma Amanta Debata mamasumasu angka parsarian di hamuna dohot angka pabada lomak. Sai songon torop ni rambu ni ulos on ma torop ni pansarian di hamuna. Emma tutu, Tulang. Jadi hupaduahali ma, balintang ma pagabe tu pantualu sitadoan. Arimuna do sogot gabe angka laenami, itonami, amangborunami, molo tongtong hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Songon i ma hata na jempek sian ahu, tulangmuna andorang so ditambai angka abangku do, inangudangku do, angka ibotongku son sidok boti. Di ibotonami omak si Putri, dison tong do marnatampak hami ito, donganmu saarisan, sian arisan ni siopat ama. Na adong na tabentuk di Tanjung Beringin sekitarna on. Patuduhon sisada dok ni roha hita di panading ni namboru on. Nang pe sebenarna molo di ruhutruhut ni habatahon dohot di hakristenon bahwa on ulaon las ni roha nama on. Ala naung saur matua namboru on. Alai ndang so tagamon di parsirangon ni pamatang i tong adong habot ni roha. Tung tangkas huboto hami, baru dope ra tong lae ni bapak si Putri naung dialap Tuhan. Jadi umbahen i ma ro hami sian donganmu saarisan pasahathon parhiteon ni tangiangnami marhitehon anggaran dasar ito. Otik so sadia pe annon i na pinasahat ni arisanta, parhiteon ni tangiang ma i, anggiat marhitehon i annon na hupasahat hami i sian anggaran dasar i tu pudian ni ari di ibotongku, semakin Tuhan berkati, hipas-hipas marmudu-muduhon angka bere i, di hamuna pe saluhutna marhahamaranggi, pinompar ni namboru on, dapot ma hasadaon ni roha. Songon na didokkon ni na matua i, mambahen balintang pagabe, tumundalhon sitadoan, arimuna ma tongtong gabe, asal ma tongtong hamu marsipaolooloan. Sian hata ni arisan, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna, molo otik so sadia pe annon na pinasahat ni arisanta, arisan siopat ama, Amanta Debata ma na manggoi godang pasu-pasuna. Emma tutu. Jadi hamu hula-hulanami, ala dipasahat hamu tu hami suara, i ma di parmonding ni namborunami on. Di hamu angginami saluhutna. Gabe. Molo sidohononnami otik do, pangidoannami tu Tuhan i, dos rohamuna na marhahamaranggi, na mariboto, paborhathon namborunami on. Gabe. Molo hurang pariban sijamaon ni tanganmuna, marhusip hamu tu hami. Godang do hami anggina. Alai lehon hamu annon tading-tading ni namborunami i. Pos ma roham pariban. Marhusip hamu tu hami. Rade do hami angka anggina ison. Pos ma roham, ro pariban. I ma sidohononnami tu hamu paribannami. Na patut pariban dohot angka edanami. Sai rap paborhathon ma hita annon di namborunami on. Mauliate. Gabe. Pargellengonnami. Olo, Ompung. Jadi haroronami, nang pe boras pir iboanami, sai pir ma tondimuna sude hita di namboru on. Jadi dung saotik pe hatangki, Mauliate, Ompung. Raja ni hula-hulanami, raja i Sijabat. Gabe, amangboru. Rajanami tulang, Ompung Doli na marboru. Mauliate ma lambok pusu dohononnami maradophon hamu hula-hulanami. Ala renta do hamu rajanami mamboan boras pir, eme na marlundu dohot ulos sitorop rambu. Di ruang jagar nangkin na pinasahatmuna tu hami angka gellengmu, asa jagar ma barita gabe, jagar barita horas tu joloan ni on angka tulang, begeon ni angka datulang. Asa ro hami marsomba mandapothon angka datulang on, angka daompung. Baen amang gondang na partusi. sipalas roha di hami saluna raja ni hulahulamuna, marbungabunga tangannami dibahen hamuna. Tanda do pinompar ni siboto adat hamuna, jala na mora pinompar ni na burju, dipataridahon hamuna do sombamuna marhitehon ni hutur dangkadangka, madekdek ebengebeng, roha marsomba, huhut mardongan hepeng. Antong angka amangboru, di las ni rohamuna i, nunga hujalo hami marhitehon dohot angka parjambaron dohot aek sitiotio. Martangiang na gomos ma antong hami tu Amanta Debata. Singkap ni na pinasahatmuna, dapot ma angka na uli na denggan, songon na didokkon ni na matua i ma amangboru, asa bagot na marhalto di agatan di robean. Horas ma antong hami saluna hulahulamuna na manjalo. Ditambai Tuhan ma antong singkapna di hamuna na mangalehon. Ima tutu. Songon i ma amangboru, sian hami. Nunga sahat angka na uli na denggan di hami na marhulahula boru. Asa tinahu mual tio binahen tu panuhatan, baen ma amang sitiotio, laos sampehon ma tu hasahaton. On tu tulangnami Simbolon. Bah. Laho ro ma hami manomunomu tulangnami raja i Simbolon dohot rombonganna. Baen amang panomunomuonna. Pinta hamu ma gondangna, tulang. Jadi mauliate ma di punguanta, tarlumobi ma di hamu keluarga besar pargellengonnami marga Naibaho. Di naung sahat hami di pogu ni alamanmuna, amangboru. Gabe, rajanami. I ma di ulaon parsaurmatuaon ni namborunami. Sahat ma tutu tu hamu panggabean nang parhorasan tu ari na Ima tutu, rajanami. Di bagasan i ma, amangboru, andorang so hupasahat hami dope angka parhitean ni pasupasunami tu hamu saluhutna pinompar ni namborunami on. Asa jumolo jo nian mangaliat hami asa mangkatai hita muse. Songon i ma sidohononnami, amangboru. Gabe, tulang, nang jo do pintaon ni tulang mula-mula baru biasa gondang ni liat. Jadi songon i ma, amangboru, molo tung pe sahali manggorahon i disi ma gondang mula-mula, laos disi ma gondang liat, songon i ma, amangboru. Mauliate, pinta. Amang na malonami. Asa liat gabe liat parhorasan di amangborunami on saluhutna, tinaring ni namborunami on. Asa baen damang ma jolo disi ma gondang mula-mula, laos pasahat ma tu gondang liat, asa mangaliat hami, dapothon ma amang na malonami. mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi ma di hamu keluarga besar amangborunami marga Naibaho. Di naung mangaliat hami amangboru, sai liat ma tutu panggabean di hamu, liat nang parhorasan tu ari na mangihut on, tinading ni namborunami on. Di bagasan partingkian on ma, huboan hami do eme na olo marlundu dohot hudang na jagar. Asa mangido hami tu Tuhanta, na olo ma ro angka pasupasu ni Tuhanta tu hamu marhite na huboan hami, na olo ma tiur pansarianmuna, na olo mardos ni roha hamu tu ari na mangihut on, asa lam jagar ma panalianmuna tu ari na mangihut on di sude pinompar ni namborunami naung saur matua on. Andorang so hupasahat hami dope amangboru, jumolo jo hupasahat hami tu hami na marhahamaranggi, boha adong manambai. Hupasahat hami ma muse tu borunami, bere dohot beberenami. Sada hata. Jadi adong dohononku amangboru. Molo pasahathon rudang hami rudang na jagar on, ndang pola marembas hami. Mangelek ahu amangboru. Manatap do ahu di pinompar ni namborungku on. Olo pasupasu ni Tuhan i do sipangidohononku di bagasan partingkian on, di na naeng pasahathon eme na olo marlundu suang songon i dohot rudang na jagar. Jadi ndang pola ingkon marsaersaer hamuna di na naeng pasahatonnami parhitean ni pasupasunami tu hamu pinompar ni namborunami on. Di bagasan ni ma pangidohononku ma tong tu parmusiknami, tu na malonami, amang na malonami, naeng pasahathon parhitean ni pasupasu ma hami tu pargellengonnami on, i ma marhitehon eme na olo marlundu suang songon i dohot rudang na jagar, suang songon i dohot harbue pir binoan ni angka keluarga besar Simbolon, suang songon i boru dohot bere ni berenami. Baen ma amang gondang sabesabe ma baen dohot gondang somba. Mangelek hami tu Amanta Debata asa muba parsorion ni pinompar ni namborunami on tu ari na mangihut on. Asa tongtong ditambai Tuhan angka parsaulian tu pinompar ni namborunami on. Dapothon amang. Gondang somba dohot pinompar ni namboru nami on. Molo tung songon i pe, na tarpatupa hami angka amangboru, huntihunti ni angka nantulangmu on. So tung manarita hamuna di siala na binoan ni angka nantulangmuna. Di bagasan i ma sidohonon nami tu hamu amangboru. Gabe tulang, gabe. Na huboan hami ma eme na olo marlundu i, eme dohot hudang na jagar. Sai anggiat ma tutu marlundu di hamu sada ni roha, marlundu nang pansarian, marlundu nang hasangapon. Ima tutu tulang. Suang songon i ma boras pir. Sai pir ma inna pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, pinompar ni namboru nami on, jomutjomut ma nang angka. Ima tutu. Hata i hata tamba, tambai hamu boru nami. Udut tusi ma. Na tongtong do hami ndang lupa manangiangkon hamu. Gabe tulang, gabe. Marhite pasupasu nami, sipasahaton nami tu hamu marhite ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Na uli raja nami. Asa anggiat ma pangidoan nami tu Tuhanta i, asa ganjang umurmuna saluhutna, torop nang pinompar di hamu tinading ni namboru nami on. Ima tutu, tatangihon tulangta. Nah. Jadi na parjolo, marbagi hita, intong marbagi. Iya. Na parjolo hupasahat hami ma tu lae nami, anak ni namboru nami on tolu. Iya. Sekaligus ma sada tu pahompu panggoaran. Iya. Ima sahali masuk. Sahaton parhitean ni pasupasu ma hami marhite ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Tu pargellengon nami on, pinompar ni namboru nami on. Baen amang gondang na hombar tusi. Uduti ma tulang, raja nami. Beha amangboru, marsijolo hu pudi annon marsiajar-ajaran hita. Denggan, naeng pasahaton nami parhitean ni pasupasu nami tu pargellengon nami on, las dapothon ma na hombar tusi. Dapothon udut ni angka pasupasu nangkin. Pola? Oh iya. Togu ma, togu ma tulang te. Dapothon jo musik nami, na malo nami. Siuk tulang te, siuk tulang te. Iya. Iya. Ai, pahaasingkon saotik. Ai dia ho? Molo tung songon i pe na tarpasahat hami parhitean ni pasupasunami marhite ulos na ganjang dohot ulos sitorop rambu, i ma sian uduran ni tulang. Las ma rohamuna, songon i ma sidohononnami amangboru. Gabe, tulang, gabe. Asa taulahon muse sian hulahula parsian. Hulahula parsian. Gabe, tulang, gabe. Jadi naung tahatai amangboru, na bodari di bagasan dus ni rohanta, tolu ma. I do tahe amangboru? Tolu. Tolu ma sian hulahula parsian. Ilala roha nunga mangarade hami amangboru. Alana hami tangkas do dohononnami tu hamu. Pas do songon na hudokkon nangkaningan, sada silompa gadong, dua silompa ubi. Molo tung sada pe hamu hupasahat hami parhitean ni pasupasu marhite ulos sitorop rambu, sude ma hamu dapotan uli angka amangboru. Emma tutu rajanami. Asa saonari nunga dison nuaeng ibotonami dohot berenami. Molo sada nai, tu ise ma hasahatanna amangboru? Bisa, sama. Sada. Sahat na denggan, naeng pasahathon parhitean ni pasupasu hami marhite ulos na ganjang dohot ulos sitorop rambu. Asa dapothon damang ma jolo musik na hombar tusi. Dapothon damang. Na boi tarpatupa hami parhitean ni pasupasu tu hamuna saluhutna di bagasan partingkian on, di parsaurmatuaon ni namborunami, so tung manarita dagingmuna nang partondionmuna di siala pambahenannami. Mangido hami tu Tuhanta, marhite ulaonta sadari on di parsaurmatuaon ni namborunami, sai anggiat ditambai Tuhan di hamu sada ni roha tu ari na mangihut on, nang hahipason suang songon i dohot angka tiur ni pansarian, tarlumobi ma di angka parbinotoan, lam tu malona ma angka berenami saluhutna di parsikolaan. Songon i ma sidohononnami tu hamu amangborunami marga Naibaho, mauliate ma, hatangki hata tambahan. Mauliate ma di Tuhanta, di naung sada rohanami pasahathon ulos sitorop rambu di paradaton parsaurmatuaon di bagasan tingki on. Na hupasahat hami ulos sitorop rambu, dalannami martangiang do tu Tuhanta. Olo, tulang. Asa dapot songon na nipaninta ni rohanta di tongatonga ni pardalan ni ngolunta tu joloan ni ari. Las dohononnami ma songon hata ni natuatua. Ulos do di bagasan sondi, napuran ma di bagasan tangan, ulos ma di bagasan sondi. Hami holan na pasahathon ulos ni badan, tung Debata ma na mangulosi tondi. Emma tutu. Balik. Borumuna, tongtong do dohot martangiang tu Amanta Debata, sai anggiat ma inanta na mauli bulung on, di naung mangguling ari inanta on, sai dijalo Debata ma di tangan siamunna. I ma anggo hatanami dohot tangiangnami tu Ompunta Mulajadi Nabolon, sai tangi marbinege ma Debata di angka tangiangta saluhut. Jadi nang di hamu pe, ligatligat tutur hita marhite hulahulanta on di hamu paribannami. Emma tutu, pariban. Molo pe ndang boi hupatupa hami songon pinatupa ni hulahulanta on. Molo pe na marhite ringgit situasara na boi hupatupa hami. Dos bolon na boi hupatupa hami angka pariban, ba las jala gok ma rohamu. Songon i ma na boi hupasahat hami hatanami sian hita na marpariban, mauliate ma. Gabe jala horas pariban. Molo tung pe annon manang na songon dia tangan marsomba maradophon hamu, iboto hamu do tangkas pargellengonmu, ndang na patar songon indahan di balanga, iboto hamu do songon dia hami angka gellengmu. Jadi molo tung pe annon na songon dia haroranami, uli jala las ma roha ni tulang i. Jadi hombar di na uli na lengket na pinasahatmuna tulang, dohononnami ma songon nidok ni natuatua. Asa pangko do na marhalto, na niagatan dung marmeam. Horas hami na manjalo na uli na denggan na pinasahatmu angka da tulang. Tu gandana tong di hamu hulahula nami na mangalean. Pande nami, pande na malo. Asa ro hami marsomba mandapothon angka datulang on. Baen amang gondang somba i. Singkop tapataru namborumuna on tu inganan parsatongkinan i. Angkop do hamu tulang martonga ni bagas. Mauas dope hami di poda dohot pasupasu sian hamu angka datulang i. Sidok boti ma hamu tu hamu angka datulang i. Mauliate ma. Gabe ma amangboru. Hasahatan sitio-tio i, amangboru. Gabe, gabe tulang. Gabe ma jala horas di hamu amang na malo nami. Ala nunga sahat na uli, sahat na denggan di ulaon paradaton hombar di parsaurmatuaon ni namboru nami, hupatupa hami sian hulahula nami on. Dibahen i ma songon nidok ni situatua, tinahu i na mual na tio, binahen tu panuhatan. Laos baen damang ma hasahatan sitio-tio, hasahatan dohot sitio-tio. Laos dapothon ma amang.